Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang kembali bersama saya di channel Dunia Sehat. Di mana Dunia Sehat ini selalu memberi informasi seputar kesehatan dan juga kecantikan. Pada kesempatan kali ini saya akan memberi informasi bagaimana caranya meredakan flu dan batuk pada bayi dengan menggunakan bahan alami. Tapi sebelum lanjut ke pembahasan, saya ingatkan kembali buat kalian agar mengklik tombol subscribe yang ada di bawah dan jangan lupa nyalakan lonceng notifikasinya agar saya semangat terus membagi informasi seputar kesehatan dan juga kecantikan. Mendapati buah hati yang masih bayi menderita flu dan batuk tentu saja sangat mengkhawatirkan perasaan setiap orang tua. Apalagi jika flu dan batuk itu membuat buah hati terlihat begitu sangat tersiksa dan kesakitan. Saat buah hati mengalami flu dan batuk, tidak jarang orang tua baru akan mudah panik. Ditambah lagi, tidak ada orang tua lain di rumah yang bisa membantu. Kurangnya pemahaman tentang apa hendak yang dilakukan ketika buah hati secara tiba-tiba tertular flu maupun batuk menambah kepanikan yang ada. Hingga satu-satunya solusi cepat yang bisa dilakukan adalah membawa buah hati ke dokter. Dari pengalaman beberapa kerabat dan sahabat, ketika buah hati yang masih bayi menderita flu dan batuk, usahakan agar tetap tenang. Buat buah hati Anda pada momen yang tetap nyaman meski kondisi tubuhnya kurang fit. Untuk meredakan flu dan batuk, yang Anda lakukan yaitu hanyalah memanfaatkan bawang merah. Bagaimana caranya? Kita simak video ini sampai habis ya. Kalian hanya perlu menghaluskan bawang merah atau mengirisnya tipis-tipis. Seperti yang saya lakukan ini, saya mengupas 2 buah bawang merah. Dimana bawang merah ini sudah dipercaya sejak zaman dahulu untuk meredakan sakit flu pada bayi. Selanjutnya, 2 bawang merah ini saya potong iris-iris. Kalian juga bisa menghaluskannya. Bawang merah mengandung banyak nutrisi yang sangat baik untuk kesehatan tubuh. Bawang merah juga mengandung vitamin C, vitamin B6. Jika dengan perawatan ini, flu dan batuk yang derita buah hati tidak turun, segeralah bawa buah hati Anda ke klinik, ke bidan, ataupun ke dokter terdekat. Imbangi dengan pola hidup yang sehat. Nah, seperti ini. Setelah kalian mengiris-ngiris bawang merah, selanjutnya kalian campurkan bawang merah ini dengan menggunakan minyak telon ataupun juga bisa dengan menggunakan minyak makan. Campurkan secukupnya dengan bawang merah. Untuk cara penggunaannya, kalian bisa basahi ataupun oleskan kapas di punggung, di dada dan di kepala, dan di telapak kaki buah hati kalian. Seperti yang saya contohkan, kalian bisa mengoleskannya minyak bawang ini di dada, di kepala, dan juga di telapak kaki buah hati kalian. Kalian juga bisa meletakkan kapas di dada ataupun di perut buah hati kalian saat tertidur. Dengan menggunakan ini, insya Allah flu dan batuk yang diderita buah hati akan segera sembuh dan hilang. Mungkin sekian dulu yang bisa saya sampaikan. Jika video ini dirasa bermanfaat, kalian boleh menge-share video ini ke sosial media yang kalian punya. Bagi tahu apa yang kalian tahu agar mereka semua pada tahu. Saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.